เคลมเป็นของตัวเองได้เลยอะไรเงี้ยค่ะก็ช่วยไม่ได้อะโชคดีนี่เนาะ Oh. เสียดายเนาะ She said, bitch, you mad. You mad, I'm privileged and you're not. Hot girls, we have problems too. We're just like you, except we're hot. What's up, swooters? Okay, episode 3 is here. Yes. I tried to put on my best Bambi inspired fit, you know, something that she might wear print wise, I guess. But honestly, like with the shirt, it's kind of giving more Bambi and Shasha, if you know what I mean. Yeah, I'm super excited. My predictions for this episode. Ooh, I feel like there's gonna be a lot of gaslighting, a lot of manipulation. Yes. I'm most looking forward to Min and PRAEW. Obviously, I hope we finally see the big picture. If you know what I mean, you know what I mean. Yeah, without further ado, let's get straight to it. Period. ถ้ากูรู้ว่าเป็นแบรนด์แม่แบมบี้กูไม่รับหรอก Okay. กูก็ไม่ได้อยากให้มึงลำบากใจ Girl, she wasn't shit for that. Prim, I remember. ฉันไม่อยากให้น้องเขาอยู่ตรงนี้แล้วอะ Nah. คนเทสตี Low-key Bambi got no game. That's the issue for real. Neither does Shasha. They're a perfect match. No shit. They don't got game, พี่ sister. ร้องไห้ And เพราะผู้ชายเร็ว PRAEW, คนนั้นเหรอสภาพตอนเนี้ย PRAEW,มาเป็นลูกค้า I'm watching you. แล้ว I'm watching ก็ยั you งไม่ได้ bad. ผลเขาต้องใช้วิธีอื่นสินะ Ooh, girl. Hey. Ooh, who is that? Come เปลี่ย on. นไปเปลี่ยนมาชาติ Melanin a little bit. I like that. อดทนหน่อย นี่พี่ออฟเขาเป็นช่าง Oh, ภาพ here she รุ่น go ใหญ่ complaining จะ again. รุ่นใหญ่รุ่นไหนก็ตามอ่ะควรจะเคารพเวลาคนอื่น Girl, who did your makeup? Who the fuck did your hair? She got hella attitude, but like, Okay. I mean, วันนี้ดิ I'm sure they're gonna do the whole like, oh, she's a, you เรา know, ไม่ตรงคอนเซ็ปต์เลย complicated, พี่เป็นคนพูดเอง tormented นะคะในห้อง soul. ประชุมอะ พี่เนี่ยเลือก What? เธอเอามาผิดหรือเปล่า And why are we yelling at my girl? ที่ประชุมอะมันไม่ใช่แบบนี้ หนู What? ไม่ได้เอามาผิดค่ะพี่ มันตรงทั้งสีทั้งไซส์ทั้งแพทเทิร์นเหมือนที่พี่สั่งเลยอะ Bro got on a fedora talking about fashion. You งาน tripping? กับพวกสไตลิสต์รุ่นใหม่เนี่ยมีมืออาชีพ What? ไม่มีความเตรียมพร้อม หนูจะไม่พร้อมยังไง แล้วมันก็เปทั้งสีทั้งไซส์ Sasha, like- เองแล้วก็เป็นหรือเปล่า They ain't got nothing to do with เดี๋ยว me. จะไม่มีงานท ตามสบายเลยค่ะพี่ ถ้าทำงานตรงนี้ไม่ได้ ก็แค่กลับไปขายก๋วยเตี๋ยวที่บ้าน Now Gloria. น่าจะดีกว่าทำงานกับช่างภาพรุ่นใหญ่ You know what? She ate. She gonna get fired, and she not gonna be able to eat no more. But she ate. ำเฮ้ย She ate. โห นี่นางกล้าเนาะ ไม่มีใครกล้าด่าพี่ออฟเลยนะเนี่ย Right. Shasha's like, I have to have her. สไตลิสต์เมื่อกี้คือใครเหรอคะ Yes. ชื่อกอย่าค่ะ Oh, so this is a flashback. Oh, I wasn't paying attention. Right. Oh, girl, 6 months ago? Did it say 6 months ago? งั้นชาขอตัวก่อนนะคะ นี่ก็เลย2 ชั่วโมงแล้ว Girl, and you're still at negative first base? Oh, so that's a little embarrassing. Boy, bye. Okay, I need to pause. No. I can't listen to this. No shade. I cannot listen to this. This OST again. We have like, you know, 9 more episodes to go. So what I'm gonna do is I actually worked on a remix. Yeah, I know. I don't ask. When inspiration or desperation strikes, you know what I mean? So what I'm gonna do is I'm gonna just insert it. You know what I mean? Right here. So yeah, let's just pretend. Let's pretend we're listening to that. Who made this? Yes. Turn it up. Yes. Hey. Period. I ate that. They ate. Straight girl. Hey, I like that. I mean, oh, that's not. ก็ย่า Okay. We in the city.
Girl, is you stalking? Girl, you เจ girl. อกันบ่อยแบบนี้ Get a lawyer, sister. เทสคงเหมือนกันมากกว่าที่คิดละมั้ง Girl, ไม่หรอก please. ก็ร้านนี้มันร้านดังในเน็ตปะ Right, ใครๆก็มา right, ไม่คิดว่านางแบบแบบ This is a เธอ cute เนี่ย store, though. จะชอบของวินเทจนะ right. เราก็ชอบหลายอย่างอยู่นะ Girl, please. ของใหม่แบรนด์เนมก็ใช้ได้ ของมือสองที่ใช้แล้ว หรือที่ใครไม่เอา อยู่กับเราไม่มีมูลค่า I didn't hear that. What that mean? คนที่มาแบบเคสปลอม Okay, we're gonna ignore ๆไม่ that. มีวันได้เจอคนจริงใจหรอก Right, เพราะสิ่งที่เธอตามหา มันก็แค่คนชั่วคราว right. ลองใช้ใจนำดูบ้างนะ Oh, ใช้ใจนำเหมือนที่เธอยอมทนยอมรอพุ่มกับคนเก่งของเธอน่ะเหรอ oh, ยังไงอะนี่ยังต้องรอเขาเลิกกันอีกรอบใช่ไหม damn. แต่ระหว่างที่รออะไม่อยู่กับเราได้นะ จะได้ไม่เสียเวลา Kill time? Oh, yeah. From casual relationship to casualty, girl. น่าจะมีประโยชน์กว่า Sewing. Sewing what, Ah. sister? Sewing ยังมี seeds? ความหวังอยู่เนาะ That doesn't make แต่ถ้า sense. หมดหวังเมื่อไหร่อะ When your hope on her is gone? When do it คอน become? โดเดิมนะ Girl, bye. I can't wait to see how they're gonna spin attraction because แต่ it's ก่อนที่ not. พี่เมาแล้วพี่ปิมให้แพลวเฝ้าพี่ไง Oh, พี่นั่งซบไหล่แพลวออนเป็นแมวเลยนะพี่ not her showing her the pictures. You know what? Actually, I don't know if that's good or bad. It's good. ใช่ปะ But Min, girl, you ain't a little bit spooked by เห็น this? หน้าอายเลยน่ารักจะตาย What? ยังไง Min's ขอบใจ like- นะสำหรับรูปอะสวยดีแต่เศร้าไปหน่อย Okay. พี่สวยได้มากกว่านี้อีกนะ Oh, right. พี่มิน พี่มาเป็นแบบให้หนูสิ The face card ที่หนู never เคยชวน declines พี่ไง though. จำได้ A ไหม model, แบบถ่ายหลังอะนะ back model, no baby, a front model. Oh my god. เอาดีกว่าโอ้พี่มิน Braille, you pushing too much, girl. Here พี่ she มิน go. คะ She got a hands-on approach, please. พี่กล้าเลิกกับแฟนทั้งที Please, don't ลอ do ง it, ทำอะไร sister. ใหม่ๆดูบ้าง Oh, เชื่อหนูสิ พี่ทำได้ oh. Okay. หนูไปแล้วนะ But I mean, what I will say is like Min doesn't look like genuinely uncomfortable, so that's good. At least, you know. I was a girl with dreams so wide, eyes full of wonder, heart. Okay. XOXO. Okay. Whatever that means. Girl, who is Fiona? งานดีนะพี่ชอบ What? แตกต่างจากแบรนด์หลัก มี identity เป็นของตัวเอง Yeah, but what identity is that, girl? ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ให้โอกาสปิมได้ทำงานนี้ Okay. แกควรจะขอบคุณฉันมากกว่านะ Oh. เพราะว่าฉันเป็นคนเลือกแกใหม่ Nah, I can't stay mad at my girl. ก็ทำให้มันตลอดละกัน คิดหรือยังล่ะว่างานเปิดตัวจะเอายังไง แม่ไม่ต้องห่วงหรอก Right. เรื่องนั้นนะหนูคิดไว้หมดแล้ว Ooh, she look good. เดี๋ยวก็มีปริมนี่แหละ ที่เขามาขอ Girl, you ช่วย are forgiven, please. Are they together? โอเค hmm, ปริม พี่ฝากหน่อยนะ I don't think so. It's giving ฝาก stiff. ดูแลเจ้าแบมบี้ด้วย Still. ให้มันทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันบ้าง Right. ได้ค่ะ Imagine your mother คุณมิงคะได้เวลาประชุม asking เชิญ you to take care of the person who employed you. When do you? Like, what? She treating her like a แก kid. เตรียมรอรับ But I งาน get it. ที่ Bambi ได้เลย weaponizes that. Because she thinks แก that ก็รู้ that's all that people ว่าแม่ see in ฉัน her. ไม่ชอบแกแน่ๆ Oh, she said, get him ฉั off นไม่ me! ทำ Swung his body to the side. ไม่ทำหรอกนะ She swerved on หัวนั่น him. น่ะ Damn. ฉันทำไม่ได้ แค่วิดีโอเขาปวดหัวจะแย่อยู่แล้ว Oh, well, she ain't ทำ wrong. ไมล่ะกลัวอดใจไม่ไหว อยากจูบฉันอีกละสิ Girl, first of all, you kissed her. ไม่ แกเริ่มก่อนนะ Right. มันไม่ได้มีความหมายอะไรแล้วมันก็แค่10 วิ 10 seconds! แล้วแต่ 10 seconds! Wait a minute. 1, 2, 3, 4, still kissing. 6, 7, 8, still kissing.
9, 10. Girl, now. Let me not say too much. พูดอะไรก็พูด Because ได้ if I speak. แต่ร่างกายแกมัน The ฟ้อง truth. ว่าแกคิดถึงฉัน นี่แกไปเมืองนอกแกไปโรงเรียนวิชาอะไรมา Right. ทำไมถึงได้มั่นใจเกินลิมิตขนาดเนี้ย เรียนอะไรฉันก็ไม่รู้หรอกนะ Girl, did you take classes? แต่ถ้าเป็นเรื่องแกเนี่ย Oh no. ไม่ต้องเรียน ฉันก็รู้หมดทุกอย่างเลย Right. That's what the fans want to see. That's literally what the fans want to see. Girl, the trap music, because this is really a trap. This time it is a trap. Yeah, yeah. What she get? จะไป after party ลูกค้าครีมกันแดดไหม Sasha, one thing about Sasha, she going to the after party. Don't worry กลับ about it. บ้านนอนคิดงานดีกว่า Right, แทนที่จะไปปาร์ตี้หาคอนเนคชั่น right. งานนี้ลูกค้าเยอะนะ Like รู้ you, ดีเนาะ ไม่ต้องมาสอนหรอก she gonna show up. It ain't gonna be nothing but her in a suit. Girl. ไม่รู้ ไม่แน่ไปมั้ง Uh-huh. เดี๋ยวเราลงเป็น plus one ให้ งานนี้เราเป็น VIP อยู่แล้ว ไม่เป็นไรอะ Girl, ain't nobody asked เดี๋ยว for ล all องชวน that. พี่ปิมดู เคยทำงานให้แบรนด์นี้อยู่แล้ว Girl, Prim is not That's a available, need, right, sister. โอเค พยายามเข้านะ Prim ain't fucking with you like that. I'm sorry, like. สักวันจะเป็นวันของเธอสู้ๆนะ Sasha playing the long game. I guess. แต่งตัวแบบนี้ไม่โป๊ไปหน่อยอ่ะ Oh. ไปทำงานนะ Girl. ไม่เห็นจะโป๊ตรงไหนเลย ออฟฟิศก็ไม่แต่ผู้หญิง My girl went ผู้หญิง through ชอบ it. ผู้หญิงก็เยอะแยะ Ooh. Oh, and he homophobic? Yeah. Why am I not คิดจะ surprised? แต่งตัวไปยั่วนี่ฮะ Ooh. พี่กล้าเลิกกับแฟนทั้งที ไม่ ลองทำอะไรใหม่ๆดูบ้าง เชื่อหนูสิ Girl. The trenches. The trenches. My good sis. Yeah. Yeah. Matter of fact, let me not speak. Yup. Yup. Oh, she gonna put the hair up? Oh no. I'm doing too much. แพลว Oh. ยังต้องการนางแบบอยู่ปะ Yes. Okay, let me see. Oh, this is tea. Hold on. Who made that? นี่แกจะพาฉันมาที่แกลเลอรี่ทำไมเนี่ย ฉันกำลังคิดอะหรือว่าฉันจะจัดที่นี่เป็นแฟชั่นโชว์ดี Okay. แล้วมันจะตรงกับคอนเซปต์งานของแกเหรอ Right. ฉันเลือกที่นี่ เพราะว่ามีความทรงจำดีๆนะ Uh-huh. แกจำไม่ได้เหรอ ว่าแกเคยขอฉันเป็นแฟนที่เนี่ย Of course. ลืม Classic. ไปแล้วมั้ง Why they both seem a bit more chill How this is your episode? I chance? don't know. ถ่ายรูปกันสิ Nah, she นี่ looked ไม่ได้จะ damn มาถ่ายรูป good. เล่นนะ Oh, brother. Why am I why am I rolling my eyes, please? ถ่ายให้หน่อยไม่ได้ I'm เหร on อ Bambi's side. นี่ I'm เมื่อก่อน sorry. นะ Like, แกชอบถ่ายวีดีโอฉันเลย right. แล้วตอนคบกันนะ ฉันไม่เป็นแบบให้ ฉันไม่เคยบ่นเลยสักคำ แต่ที่แกมีทุกวันเนี้ย ก็เพราะว่านางแบบจำเป็นอย่างฉันนี่แหละ Right. ถ่ายรูปให้หน่อยนะ นะ Girl. นะถ่ายให้ก็ได้ยืนตรงนี้เลย มุมกำลังดี That is a beautiful painting. แกเป็นคนเดียวที่รู้มุมดีๆของฉันเสมอเลยนะ Okay, sis. Prim is like a brick wall, but it's like at some point, are we gonna get? We need a little something, sister. Like I can read context clues, but you ain't giving me nothing to work with. Like, you ain't giving me nothing to work with. Like, พี่ไป after party ปะลูกค้า here she go with that soft voice again, girl. She don't want you. I'm sorry, Gloria. It's not gonna happen, girl. พี่คงไม่ได้ไปอ่ะ ช่วงนี้พี่ไม่ค่อยอยากเจอคน ไม่ก็คุยกับหนูคนเดียวก็พอ กินเหล้าแล้วก็คุยกับคนเดียวพอ Please. หนูไปหาคอนเนคชั่นอะเข้าใจ แต่ว่าพี่มีธุระต้องทำเยอะอะเดี๋ยวต้องไปบ้านแม่อีก Okay. ไปเจอกันนะ โอเคค่ะ
งั้นไว้เจอกัน please ไปบัมบี้กับกอย่านี่เขาตามตือแกไม่เลิกเลยนะ you know what honestly แกก็บอกเขาไปสิ low-key like Brim ใจแก this is a struggle like you got one ex acting a mess all up in your business and then another girl convinced that you are into her since high school I mean she was into her in high school ยิ้มเลยสิ I guess หน้าตึงเหมือนในภาพ but this ain't high school girl ไปตรงนั้นดีกว่า girl ขอตังค์อีกแล้วเหรอปริมให้ไปยังไม่ถึงเดือนเลยเยอะด้วย and who is that แม่ก็มีเรื่องต้องใช้ไหม่ล่ะ oh her mom trifling ใช้อะไรบอกมานี่เงิน okay I'm starting to put the pieces together หมดแล้ว dang ไม่บอกพี่ปิมเข้าไปแล้วแม่ก็ขอตังค์ให้พ่อ my girl hold on where she come from yes wait let me lock in บอกแล้วไม่ใช่เหรอว่าอย่าไปให้อ่ะ right บ้านนั้นก็ทิ้งมาแล้วดิเลยมาขอความสงสารจากแม่ oh ไม่ใช่แบบนั้นเขากำลังเดือดร้อน แม่ก็ช่วยเขาตั้งตัวได้ยังไงอ่ะ Huh? เขาก็เป็นพ่อแกนะ girl นี่แม่อย่าบอกนะว่าแม่จะกลับไปคืนดีกันอะปริ trifling มไม่เอาด้วยนะ หนูไม่ต้อนรับคนที่ทิ้งให้หนูเลี้ยงแม่กับน้องตัวคนเดียวหรอกนะ oh ดีอะไรของแก right คนเลิกกันแล้ว มันก็ยังหวังดีต่อกันได้นะ and why girl หวังเงินนะดิ oh งอนอีก good for Prim she had to pull up with ไม่ a ต้องไป lot สนใจหรอกพี่ งอนแป๊บเดียว เดี๋ยวก็ทำกับข้าวให้กินละ she's so ไม่เห็น cute สักที what a cutie pie แล้วนี่เป็นไงบ้างเนี่ย หางานได้ยัง ก็หาเรื่อยๆพี่ แต่ไม่รีบ เรียนมาเหนื่อย ขอพักก่อน right ก็อย่าพักนานมาช่วยพี่หาตังค์ด้วย oh okay ปอไม่เก่งกับพี่ปิมหรอก ก็ไม่ต้องเก่ง แกทำอะไรแล้วมีความสุขก็ทำไปเถอะ I have just the job I know just the job มาสมัครเป็นนักร้องค่ะ คุณจันอยากฟังหนูร้องเลยไหมคะ วันนี้นอนบ้านเนาะเหนื่อย you know casting wise like in terms of like facial similarities but we don't care you know I'll take it I need to see Emmy next no shame oh yeah we get into the big picture yar Now that's what I'm talking about. oh okay let me relax พี่มินไม่ต้องเก่งนะพี่ I'm ปล่อย ready ชิวๆตามสบายได้เลย มันไม่สบายอะดิ มันตื่นเต้น that อะ means two things ไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อน มันก็ต้องมีครั้งแรกใช่ไหมล่ะ right แล้วแกจะให้พี่โพสยังไงอะ พี่ก็ปล่อย girl ตามฟิ she ล literally ตามจังหวะเพลงได้เลย like พี่ gorgeous like join us. ethereal like look at this พร้อมนะพี่ โอเค girl she not comfortable oh uh-oh ขอดูแป๊บนะ ขอเบียร์หน่อย not ได้ too ปะ much now not too much now ถ้า you เมา go big แล้วพี่จะกล้า alcohol มาขึ้นอะ ได้ดิพี่ oh she oh why did the vibe get a little พี่มินใจเย็นๆสิพี่ okay เดี๋ยวเมาแล้วไม่ได้ถ่ายนะ I'm sure it's gonna be fine guys I'm sure it's gonna be fine get my good พร้อ angle มนะ oh you know what I guess in this specific context I can understand her wanting to be a little tipsy to feel a little less you know girl you're doing a lot oh You can back up a little bit. okay girl pro quaking right now He needs some milk.
the music doing too much. ยังไงหนูขอฝากด้วยนะคะ But that kind of ate it. Why that kind of ate a little bit? I don't know yet how I feel about it. Let's see. หนูทำได้หมดเลยพี่บิ๊กมาแบบไหน Period. Not her networking. Period. ขยันจริงๆเลยนะ ได้ค่ะไว้ได้ยังไงเดี๋ยวพี่ติดต่อกลับแล้วกันเนาะ Period. ฝากด้วยนะคะพี่อย่าลืมหนูนะ What is she wearing? That's cute. นะไว้เดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ That is so cute. Like a lace sweater thingamajig jacket. Here we go again. มาปาร์ตี้ก็ยังมาทำงานอีกร้อยกว่าญาติ Yeah. สวัสดีค่ะคุณแบมบี้ก็ต้องหาคอนเนคชันนิดนึงอะนะคะพอดีว่าไม่ได้เกิดมาบนเกาะเหมือนใครบางคน Third base. What that mean? บนเกาะหมายถึงอะไรหรอ Right. ก็หมายถึงพวกลูกไฮโซที่เกาะบารมีพ่อแม่ เกิดมาไม่ต้องเหนื่อยเคลมเป็นของตัวเองได้เลยอะไรเงี้ย Well, I mean, you're not wrong. ก็ช่วยไม่ได้อะโชคดีนี่เนาะ Oh. เสียดายเนาะ She said, bitch, you mad. You mad. I'm privileged and you're not. Hot girls, we have problems too. We're just like you, except we're hot. That's น่า great. จะไปนอนบ้านแม่นะ ตอนที่เธอโทรมา เราก็อยู่ด้วยกัน Uh-huh. อ๋อ วันนี้เขาถ่ายวิดีโอให้ฉันด้วยนะ Bambi's like, girl, you're not even competition to me. And you know what? She's right, unfortunately. นี่ก็ Not her not even looking, please. มีสิทธิ์กลับมาคบกันแล้วด้วย Oh, จูบกันไปแล้วนิดนึง okay. See, Bambi, she has the upper hand, but then she ruins it a little bit for herself. Because it's like, ตามสบายค่ะ you know what I mean? ฉันก็ทำงานหา You ain't gotta lay it out plainly. ไม่ได้มีเวลาว่างมา Like, this is giving high school again. ขอตัวนะคะ But then again, I know it gets under Goya's skin, so I get why she does that. ตอนยังไงอะ You know, we stay in the club. I'm telling you, we stay. Oh, the scene from the เรา trailer. เองอะ Girl, แต่ไปกันแค่2 คนนะ Shasha on the clock. Don't do it, girl. Here we go. Ain't nothing in that cup but courage and desperation. Oh. ไหนบอกว่าไม่ใช่เทสไง Oh. เทสคืนเดียว Okay. Why is the girl still standing there? She said, ปกติก็ไม่ได้ชอบแกล้งใครอะนะ oh. แต่คืนนี้ขอละกัน They ask you how you are, and you just have to say that you're fine. Okay, it's a lot of emotions right now. It's a lot going on. Girl, don't. ว่ามาสิพี่ At least they're both drinking, I รู้ guess. ตัวว่าชอบผู้หญิงตอนไหน Right. พี่ชัดๆเหรอ Right. ก็น่าจะเป็นตอนมัธยมต้นที่เพื่อนผู้ชายมาชอบหนู Girl, sometimes that's all it takes. แต่ว่าหนูไม่ชอบมัน Yup, that's all it takes. พ่อหนูไม่เอามันก็หาว่าหนูชอบผู้หญิงตามแฟชั่นอย่างนี้ต้องกลับไป I wish it was a trend. Girl, คิดว่าจะกลับไปชอบผู้ชายได้อีกปะ go back. ไม่มีทาง Girl, she was never there. What do you ชา mean? บูผู้หญิงตลอด The ไป fuck? God bless her. โอเค พี่ว่าพี่เมาละ เซตสุดท้ายแล้วกันนะ Maybe let's sober up. How about that? Oh dear. Nah, PRAEW, look, girl. The couch. Oh. Why PRAEW flabbergasted? Girl, Min could literally blink and PRAEW would be like, oh, bro. นอกจากแฟนเก่าอะยังไม่เคยมีใครเห็นเท่านี้เลยนะ show what, girl? ขอบคุณพี่มินนะ ที่เลือกหนูเป็นผู้โชคดีคนนั้น Oh. เดี๋ยวหนูจับเสื้อให้นะ Showing what, girl? Ankles? Backside? They're eating. Ah, wait. Girl, close up, sister. Ooh. Bambi What's your name, Bill?
Who is that? Oh, เราเป้ไง girl, what happened? จำผิดคนป่ะคะ Oh. Oh, the pixie cut frightened her. Me too, girl. No, I'm playing. Girl, what happened? Oh. Okay, let's get into it. I want to see what the hell wrong with this girl. No shade. What the hell happened to her? What's up with you, girl? Okay. She triggered. Oh, girl, what happened? What the fuck? What? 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 My ovaries and my mind are very much in imbalance right now. นี่ยังชอบเขาอยู่อีกเหรอ A crush on Shasha? No, girl, you can do better. Anybody can do better. No shit. ชอบอยู่ แต่ก็ไม่ได้อินเท่าตอนนั้นแล้วอะ Right. ทำใจได้แล้ว Right. เขาก็แค่ให้ความหวังอะ ตอนนั้น เขาช่วยมาเป็นนางแบบให้ที่คณะ Okay. โคตรใจดีเลย ไม่คิดตังค์ด้วย Right. What is okay? Aww, the baby. Shasha doing work for free? What? This might have been a twin, girl. There's no way. Oh, not love. Girl, please. Now, why would you ask her หนูเอง that? ก็ไปชอบเขาก่อน What's the age แต่หนู difference? ก็อินเกิน เขาคิดแค่พี่น้อง แต่เราอยากได้มากกว่านั้นไง แล้วตัวท็อปแบบเขาอะเขาไม่เอาหนูหรอก Sisters move like that? No. Nah, girl, you got played with. I'm sorry, sister. ใครจะไม่ชอบอะ That ain't right. That ain't right. ก็ที่ฉันไม่ชอบเขาเนี่ย เพราะว่าเขาชอบเล่นกับใจแกไง Right. หนูก็สั่ง She แม่ did her ให้เขา dirty. เล่นเองด้วยแหละ ไม่ต้องไปโทษเขาหรอก But that's not how that works. But หนูก็อ okay. ย่าไปโกรธเขาด้วย But she's Yeah, she doesn't want to give her Michelle. power. I fuck with that. มันคนละกรณีกันเลย Yeah. แต่ว่าถ้าใครมาจีบน้องพี่เนี่ย ต้องให้สแกนก่อนนะเว้ย หวง เข้าใจไหม Right. ทำอะไรอยู่อ่ะ ออกมาปาร์ตี้ด้วยกันสิ For him, สนุก every มาก shot เลย is like, fuck you won't. ไม่เอา อยู่บ้านแม่ นี่ดูหนังกับน้องอยู่เนี่ย Right. โอ้แต่ฉันต้องการแกมาเทคแคร์ฉันนะ Me? I'm on the way. แกกินเข้าไปเองก็หัดดูแลตัวเองดิ Oh. ครับ คุณแม่ น่าเบื่อที่สุดเลย เมาขนาด Girl, นี้ I called กลับ it. ได้แล้ว The way I called it, please stop. อยากให้กลับ Oh my มา god. รับเองสิ And I wonder if this isn't low-key actually triggering เขาไม่ใช่เหรอ for Prim because she's been a mother to her sister and her mother her whole life, ให้มันจริงเถอะ as we established earlier. จะคอยดู So it's like, you know what I mean? So it's like, she's probably sick of it, but they'd have to change their whole dynamic, her and Bambi. You know, because clearly I feel like she doesn't want this as it was anymore, obviously. ยังจะลังเลก่อ ไม่ได้ลังเล Uh-huh. แต่ไม่อยากเอาเปรียบคนเมา รู้นะว่าเมื่อกี้คือประชด ไม่ Right. ต้องทำตัวเป็นคนดีไปหน่อยเลย Yeah, please. โตละ ตัดสินใจเองได้
Let's just get it over No, with. Shepard. I can't. Bye. Ooh. Oh. Okay. อย่ามาเสียใจทีหลังแล้วกัน Oh. กูจะชอบ ไม่ต้องห่วง ไม่ได้คาดหวังอะไรอยู่ละแค่สนุกก็พอ From steak to high stakes, sister. Ooh, Lord Jesus. Hey. Oh. Girl, it's getting a little hot in here. Wee. Girl, she stay wearing the Calvin. And it's ironic because klein means small in Dutch and German. I'm not gonna finish that joke. I'm not gonna finish that joke. The girls that get it, okay? ตอนนี้อยู่กับเพื่อนอะพี่ พ่อแม่แพลวเสียตั้งแต่เด็กแล้ว ก็เลยย้ายมาอยู่กับพี่สาวที่นี่ทนผัวพี่มันไม่ไหวอะชอบแท้โลกก็เลยย้ายออกมาอยู่เอง หางานทำดีกว่า Damn. โห Why her background เก่ง sound ว่ะ a little ชีวิตแกไม่ Wattpad-esque? ไม่น่าเชื่อว่าเรียน Oh, ส that's ดใส real, ได้ that's ขนาด real. นี้ ชีวิตคนเราเปลี่ยนกันได้นะพี่ ถ้าเราอยากเปลี่ยน I hear that. She's been alone for a long time. ขอโทษนะครับ And so has Min, you know what I mean? ผมนั่งมองคุณมาสักพักหนึงแล้วอะ Okay, ผมว่าคุณน่า keep รักดี watching. Ooh. ขอจีบคุณหน่อยได้ไหม No, sister. I don't know what Instagram is. I got a Nokia ขอ 2000. โทษนะครับพอดีไม่ค่อยสะดวก I don't speak เอาไว้คุย English. เรื่องนี้ได้ครับผมยังไม่จีบคุณหรอก Girl, I don't give a damn. See how men are like, please. I know this isn't just exclusive เขา to บอก men, ไม่ but สะดวก ไม่ได้ยินเหรอคะ okay, period. Period, bro. But I do hope Min starts asserting for herself as well. You know, that'll be the growth. Obviously, I hope we get that. You know. Yeah, keep walking. Bye. น่าเบื่อนะพี่ พวกผู้ชายที่จะเอาให้ได้ Right. ทั้งที่เราก็พูดว่าไม่แล้ว Right. เป็นเลสเบี้ยนนี่ Oh. ต้องเกลียดผู้ชายทุกคนเลยปะ มันไม่อยู่ที่เพศหรอกพี่ Right. อยู่ที่มารยาทมากกว่า Sorta, kinda. But yeah, no, yeah. No, yeah. แกจะจีบเองใช่ปะล่ะ Well, yes. ชัดขนาดเนี้ย Oh. ดูไม่ออกอีกเหรอ ก็รู้แหละ แต่ก็ปล่อยให้จีบไปก่อน Girl, you already got แสดงว่า Don't ก็มี play. ใจใช่ไหมล่ะ Oh. ยัง Oh. แกรู้ใช่ไหมว่าพี่ไม่ได้ชอบผู้หญิง Right. รู้ดิ แต่ อะไร แต่เด็ก Gen Z เชื่อในความเล่นไหลทางเพศนะพี่เผลอๆอะ Right. พี่อาจจะเป็นไบก็ได้นะ You know, it's a lot, girl. ก็อาจจะ It's a whole new world out ก็มี there. บางแรป ที่ใจสั่นกับผู้หญิงน่ารัก Oh. แบบแพลวปะ ไม่รู้เว้ย แต่ตอนนี้พี่ให้แกได้แค่พี่น้อง Girl, pack it up. รู้ ก็เข้าใจ แต่ขอรอได้ไหมล่ะ ก็ชอบอะสเปคเลย ก็แล้วแต่ก็บอกไม่ได้นะว่าต้องรอถึงเมื่อไหร่ แสดงว่าก็มีสิทธิ์ใช่ไหมล่ะ No, they're cute. But honestly, Pro, if Pro was my friend, I'd be like, girl, what are you doing? You know, let things progress naturally, organically, sure, cool. But like, don't sit around and wait. You know what I mean? Because that's iffy. That's weird. It's like, she said very clearly, she's not attracted to girls. So, you know what I mean? My baby, my beautiful angel. Oh, no. No, girl. ในที่สุดแกก็มาหาฉัน
girl. ก็โทรไปไม่รับไปตั้ง10 รอบเนี่ย นี่คำว่าเป็นห่วงอ่ะมันพูดไม่ยากหรอกนะอย่าแบงค์พูดเลยสิ I'd be like an old mattress the way I'd fold, girl. จะรีบกลับไปไหน Bad. ฉันยังมีแรงเต้นอยู่เลย แม่แกเป็นห่วงนะรู้ไหมเนี่ย อะไรนะ แม่แกเป็นห่วงนะแกรู้ไหมเนี่ย Girl, which mom? เขาอยากให้ฉันอยู่ห่างๆเขามากกว่า Right. มีอะไรค่อยกลับไปคุยกันดีกว่าปะ ไม่เอาตีสี่นะไม่ได้ตีสี่นี่กี่โมงแล้วเนี่ย ไม่ได้ไปเร็วกลับบ้าน ตีสี่ ดูแลแกเองบัมบี้ Did she show up in PJs? อะไรนะ เดี๋ยวฉันดูแลแกเองไป ทำไมแกดีกับฉันจังวะพริม Like, when is Prim gonna be taken care of? You know what I mean? A single mom who works 2 jobs. นู่นนะคะ Not the whole party upset. Period. Oh, wait a minute, that's the same girl. Oh, this is the same party. เชิญ Right, ค่ะ of course. Wait, where are we? Why are we at the mom's place? Oh, uh-oh. The mom is tea, though. กลับมาก็สภาพนี้อีกแล้ว สวัสดีค่ะพี่นิน ปริมกำลังจะพาแบมบี้ขึ้นไปนอนบนห้องค่ะ ตอนมหาลัยเธอก็ดูแลเขาแบบนี้นี่ แล้วนี่ยังไง กลับมาคบกันอีกเหรอ เป็นแค่เพื่อนกันค่ะ Yeah. เสียดายนะ เขาปล่อยให้คนดีๆอย่างเธอหลุดมือไป Right. Because then you wouldn't have to do your job. Please, mom, get it together. แต่ก็นั่นแหละนะ ถ้าอยากจะมีอนาคตดีๆ ก็ไม่ต้องกลับมาดีกันหรอก Wow. She don't fuck with her daughter for real. She does not love that girl. That is wow. Oh nah. ก้าว Oh nah. แป๊บนึงบัมบี้ Wow. That's actually so fucked up to say about your own child, bro. Nah. My girl Bambi girl, Okay, not too much now. อะไร ฉันอยู่ไหนเนี่ย แกอยู่บ้านแกนั่นแหละ แกเมามากแล้วฉันก็เป็นคนพาแกกลับมาที่นี่ Right. งั้นคืนนี้แกนอนนี่นะ ไม่เอา ฉันต้องกลับบ้าน บ้านอะไรก็บ้านเหมือนกันนี่นะ เดินไม่ดูเลยนะว่าเชือกผูกรองเท้ามันหลุดอ่ะ เดี๋ยวก็เหยียบหกล้มหรอก แกนี่ดูแลฉันดีทุกสเต็ปเลยนะ ก็เป็นเพื่อนกันก็ต้องดูแลกันปะ ดูแลแบบเนี้ยมันมากกว่าคำว่าเพื่อนแล้วแหละ อย่างวันเนี้ยแกบอกว่าแกมีงาน แต่ก็มาเดินแกลเลอรี่เป็นเพื่อนฉันอีก ไม่ใช่เพราะแกหรอก นักแสดงไม่สบาย นี่ แค่บอกว่าชอบฉันก่อนเนี่ย You know, ยากมากเลยหรือไง there's nothing wrong with being a the more nurturing partner in your relationship. Nothing wrong with that. But งั้นต่อไปเนี้ย you know, แกก็ดูแลฉันในสถานะ if you are แฟน nurturing ได้นะ somebody who is ว่าไง essentially demanding you take that responsibility, you take responsibility for them, you know, that's different, you know. ไม่ได้ And Well, obviously, Bambi needs therapy. Prim needs therapy too, because it's, you know, sounds like she had a really rough childhood as well, obviously. You know, a lot of financial trauma, กลัวอะไร you know, emotional negligence. กลัวว่าจะไม่ได้ Both of them อยู่กับ had แก that, อีก of course, in their own way. But, yeah, I wonder. I can't imagine this is... I imagine this must be so exhausting for Prim. You know? But then at the same time, that's the duplicity of it, because it's like, it's what she knows, you know, not just with Bambi, but with all the people close to her in her life. Her sister, you know. That's the role she takes on, you know, to be the protector, you know, the nurturer. So I imagine this must be very conflicting, because it's like, you know, she has to decide
really once and for all now, especially with Bambi, you know, how much of this she actually wants to do on her own accord, how much of this is really just part of her love language, and how much of this is just learned behavior, you know, coming from a place of trauma that's being, you know, demanded of her again. Not me doing a whole psych evaluation. It's not that deep. It's not that deep. Oh, yeah, this, they kind of ate. That's what she said. And you know what? What was that? But girl, where are we? Is this the same condo? I guess. Girl, oh, don't tell me you don't know where you are, girl. Uh-oh. Don't tell me she doesn't remember. Okay, she remembers. Okay. Girl. Girl, where are your shoes, sister? Oh, they by the door. จะรีบชิ่งไปไหนอะมากินเบรกฟาสต์ด้วยกันก่อนสิ Part of a nutritious breakfast. ปกติไม่ชอบกินอาหารเช้าอยู่แล้ว That's not healthy, girl. อันนี้เป็นมื้อสำคัญเลยนะ Right. เมื่อคืนใช้ energy ไปเยอะ Oh. จำได้ไหมเนี่ยว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง Oh. จำได้ ก็บอกแล้วไงว่าไม่ได้เมาขนาดนั้นนะ แล้วเป็นไงอะ Shasha, why would you ask that? ดีไหม Like. ก็ดี ได้อยู่ ก็ดีได้อยู่งั้นคราวหน้าต้องทำให้ดีกว่าเดิมสินะ ยังไงก็ขอบคุณสำหรับวันไนท์สแตนครั้งแรกและครั้งเดียวในชีวิตแล้วกันนะ First and only. โคตรจะเป็นเกียรติเลย แต่จะมากกว่าวันไนท์สแตนก็ได้นะ จะ 2 night 3 night หรือจะวีคก็ไม่ติด Oh. Girl, this ain't 7-Eleven. Back it up. Can I get a cheeseburger, a 4-piece, and... Okay, pull up, home. I didn't get to finish. ใช่อะก็บอกแล้วไงว่าเธออะเทสคืนเดียว You know, and that's the thing. All these characters deserve love. You know what I mean? มึงอยู่ไหน I mean, some of them need a little bit more work, but ไปทำธุระแป๊บนึง เดี๋ยวเข้าไป มึงอยู่ได้ใช่ปะ กูอยู่ได้ ก็แค่แฟนเก่าตัวจี๊กับนางแบบที่ไม่ชอบขี้หน้ากูอยู่ละ เออ เดี๋ยวเสร็จแล้วรีบไปนะ I heard you bitches was looking for me. ไม่ต้องห่วงนะ วันนี้จะไม่เรื่องมาก Right. ถึงจะไม่ชอบหน้ากัน แต่อย่าตั้งใจทำงาน Okay. ก็ดีแล้ว Me when I lie. มืออาชีพกันทั้งนั้น ไม่ให้เราอธิบายตัวเองหน่อยเหรอ กลัวว่ามันจะเป็นคำแก้ตัวมากกว่า Girl. ก็แล้วแต่เสียดายนะ คนแบบเดียวกัน เก่ง สวย มากความสามารถ Right. น่าจะเป็นเพื่อนกันได้นะ จะถือว่าชมแล้วกันนะอ๋อขอบคุณนะที่อยู่ในลีกเดียวกันนะ Well. พี่ปิมเอ้ากอย่าโทษทีนะวันนี้เปลี่ยนหลายชุดเลยไม่เป็นไร No, you Prim. I fear Prim 8. หนูมีเรื่องอยากคุยกับพี่ด้วย Girl, what is ได้ it? ดิเรื่องงานเหรอ No, sister. เรื่องพี่นั่นแหละ Oh. พี่กลับไปดีกับคุณแบมบี้แล้วเหรอ Girl, that's none of your business. No shade. ก็ยังหรอกแต่พี่ก็จูบ Not yet. It's scary. Girl. You know the answer to that. You saw it. แฟนเก่าอะเนาะ Not Baby getting มัน spooked. ตัดกันยาก คือพี่กับเขาผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะ Right. กอย่าเข้าใจใช่ไหม No. พี่ก็ไม่รู้หรอกว่าระหว่างพี่กับแบมบี้มันจะเป็นยังไง Me neither, girl. แต่ระหว่างพี่กับกอย่า Girl, pack it up. เรายังเป็นพี่น้องกันเหมือนเดิมนะ Yeah. She is sister. This ain't no family affair, though. It's a family, not an affair. There you go. คืนนั้นเราไม่น่าจูบกันเลยอะ When did they choop? ทำใจเป็นน้องยาก I forgot about that. Right. พี่ขอโทษนะ Yeah, Prim, you ก็ flopped. ไม่คิดเหมือนกันว่าเขาจะกลับมา But Prim, you flopped a little bit because you knew you wasn't into her like แสดงว่า that. ถ้าคืนนั้นเขาไม่ก But ลับ then มา again, Prim thought it was just gonna be like a one-night stand thing. หนูจะได้เป็นมากกว่าน้องใช่ปะ
That's not how that หรือ works. ไม่ว่าจะยังไงพี่ก็ไม่มีทางเปิดใจให้หนูอยู่ดี Yeah. But okay, let's bring out the truth. Come on, เพราะ Prim, ไม่ be ว่า honest. ตอนนั้นหรือ Speak ต up. อนนี้ Right. พี่ก็มีเขาอยู่ในใจคนเดียวมาตลอด Well, yes. Prim's like, คือก่อย่าพี่ไม่อยากให้มันเป็นแบบนี้เลยอะ right. แต่ทุกอย่างมันผิดที่ผิดเวลาไปหมด Timing, girl, it's been 10 years. Or however many years it's been. Please. Girl. พี่ขอโทษนะ The way she's avoiding the question. At some point, Prim, you're gonna have to... Girl. โอเคไหม You running around the topic. งั้นเดี๋ยวพี่ไปทำงานต่อก่อนนะเจอกัน I just hope Gloria gets closure, I guess. She's like, what just happened? Here she go. Rubbing salt in the เห็น wound. ไหม Oh? ตามบทเป๊ะ สุดท้ายก็เป็นได้แค่พี่น้อง Right. Don't kick her when she's down now. Come on now. ทีนี้เธอก็น่าจะรู้แล้วนะ ว่าใครกันแน่ ที่ต้อง move on Oh god, this music again. ก็อย่าให้พี่ปิมเสียใจอีกละกัน Right. Girl. Oh, let me see. ดีมากเลยอะแพลว Wee. พี่ไม่เคยเห็นตัวเองมุมนี้มาก่อน That ain't going on Facebook. I know that much. พี่มีด้านนี้ดีเยอะนะ แต่ก่อนหน้าเนี้ยมีรู้อะไรกดเอาไว้ Right. ไม่มีใครกดพี่ได้หรอก ถ้าพี่ไม่ได้ปล่อยให้เขากด ความผิดพี่เองแหละ แต่ตอนนี้ก็ออกมาแล้วไง เป็นมินคนใหม่แล้ว Period. แล้วมินคนใหม่ พร้อมจะลองอะไรใหม่ๆหรือยัง เปิดใจก็ได้นะ You know, I think when they say gay agenda, this is what PRAEW is on the clock. You understand what I'm saying? Yup, there she บอก go. ไงว่าพี่มีแฟนผู้ชายมาทั้งชีวิต ของแบบเนี้ยก็ต้องลองให้มันรู้นะพี่ Oh. พูดแบบนี้คืออยากให้ลองกับเราอ่ะ Well, แพลเป็นหนูทดลองให้พี่ได้นะ real girl. แล้วถ้ามันไม่เวิร์กอ่ะ ถ้ามันไม่เวิร์กเนี่ย My thing is, ก็ต้องลองหลายๆทีไงพี่ไม่ถึงจะรู้ what my question is like, bro knows she's a lesbian since high school. In my experience, but I guess it depends on the person, of course. But in my experience, you know, when you've been like aware and conscious and like comfortable and everything, and like, you know, when you've been living your truth for a while, right? When you've been knowing, you know, what you're attracted to for a while, and like you've had also experience with queer relationships, which I imagine PRAEW has had. She did say she's kind of a disaster in love, so I don't know. Maybe this is, I guess this is us getting proof of that. But you know what I mean? I feel like people who, and this is just speaking in general right now, queer people, because obviously I can't speak for or on lesbians specifically, but like, you know, like queer folks who have been out and about, shall we say, for a while. If you seek out people that are either are not sure about their sexuality, you know, are questioning or aren't even questioning maybe yet, or, you know, whatever that spectrum is, but yeah, Min is you know, somewhere on that spectrum. I feel like, yeah, it has the potential to be a little, obviously you want to help somebody, but you know, you have your own interest in the matter, which is you're attracted to this person and you know, want them to express their attraction to you. So it's like, what is the appeal there, you know, in being somebody established in your sexuality for a while, having experiences, again, I'm assuming, you know, and everything, with other people who've also established their sexuality for themselves for a while. And what is the appeal to essentially go after a straight girl, you know, who doesn't mind experimenting and wants to, yeah, okay, maybe start opening up a little bit. But it's like, there's such a thin line between, hey, I want to help you out, and, you know, I'm also in this to, you know, obviously get what I want from you, which is mutual attraction and a relationship. It's a very interesting dynamic. It can be predatory, it can be harmful, it can be many things. I'm trying to collect my thoughts.
walking the line between helping somebody figure, you know, their sexuality out, their attraction, etc., and simultaneously forming a deeper connection with them in the hopes, right, you end up in a relationship with them, a non-platonic, you know, relationship with them. I don't know if I like, what's the appeal? What's the appeal in not knowing whether somebody's going to be attracted to you in that way? Because just because they want to experiment with you doesn't mean that they necessarily are attracted to you. Or they could be, they're probably attracted to you, but that they want a relationship with you, you know? Yeah, that they want anything further, anything deeper, you know, so to speak. Which I imagine PRAEW wants, but then again, I'm filling in a lot here. So I also need more backstory. I want to see more of who PRAEW is as a person. But there's an interesting conversation here, an interesting dialogue happening here. Subtext, if you will, you know, about somebody being attracted to somebody who's not sure of their attraction. Not just to her, but to, you know, her gender, so to speak, to girls, period. Yeah, if I wasn't, let me just say it like this. If I was in PRAEW's position, I would be, you know, falling bad as well, you know. I wouldn't be taking no pictures of somebody when they drunk. I know the information that I have is that this girl, maybe she's attracted to me, maybe not. You know, she's figuring it out. Cool. If she takes the initiative and asks me, hey, can you help me figure it out? Okay, then the ball's in my court. I can be like, well, I don't know. That sounds like, you know, slippery slope. That might get messy. That might get painful for me, you know. Or I can be like, fuck it, you know what I mean? It's been a slow week. Let's do it. You know, but either way, then at least if she takes the initiative, then you can, you know, determine, okay, for yourself, what do I want to do with this, you know. But so far, I feel like PRAEW is the one who's really asking her to take initiative, asking Min, you know, kind of pushing Min to be like, hey, you know, try it. And I feel like that's a bit odd to me. That's odd to me. It's one thing to have an open conversation and be like, hey, have you ever considered this? You know, have you ever thought about your sexuality or attraction to women or, you know, whatever? Have you ever thought about that? There's a difference between conversation that goes like that and every shot you're in, every scene you're in being like, you should try it. And with me, you should try it with me. You know what I mean? Like, you know what I mean? That's not even subliminal messaging. Like at least she's being upfront, sure. And Min doesn't seem very put off by it, but it's kind of ironic in a way. I feel like PRAEW is being pushy because she's clearly attracted to Min and she wants it to be mutual. And I suppose in her mind, the only way to get there is if we, you know, if she helps Min cross that bridge of experimentation, so to speak. And then I don't know what her plan is from there. I don't think she has one. But you know what I mean? Like, why don't you leave it up to her? And that's the thing, because then people would say, and I've heard people say this in my life, I've experienced people like this, you know, the argument could be used, you know, by PRAEW or people who've been in a similar situation as her. The argument could be used that like, oh yeah, but if I leave it up to her, if I leave it up to Min, you know, we'll be waiting forever. Well, yes. I mean, yeah. I mean, you can't force that. Like, that's literally the whole point. You know that. You know what I mean? You can't force sexuality. If there's one thing, you learn being queer, I would hope, is that you can't force sexuality. You know, you can't force somebody into something, out of something. And I say sexuality as like an umbrella term, you know, it's many things, attraction. But yeah, you get what I'm saying? It's interesting. But I don't appreciate so far, because now once was plenty, but we've had 3 attempts, 3 iterations, so to speak, from PRAEW to tell Min, hey, try it. And it's like, okay, girl, like, because that's why I say it's ironic, because again, not to compare PRAEW to that trifling as a man Min was with, obviously, not to compare PRAEW to a man, period, of course. But it's like Min's been in a relationship with a pushy person before, and now it's like, you know, she's being pursued by somebody who's pushy in her own way, and this has such a new weight to it, because this is about her exploring a world that she has not explored in that way before, right? At least not hands-on, if you know what I mean. So you know what I mean? So it's just,
Because actually, let me speak from personal experience. Actually, I can give a little analogy. I'm yapping, bro. Y'all can skip ahead, skip to whatever time I'm gonna put. If you don't want to hear this yapping. I had a friend who I was friends with for I don't know, like 4 or 5 years or something. By the time, like 4 years had passed, she we were walking down the street one day and she told me that she figured she was probably bi. And obviously I was nothing but supportive and, encouraging and, just there for her, right? In the ways that I could be. And then eventually in the weeks that followed, or I guess the months that followed, it turned out she hadn't just told me just to share it necessarily, but also to kind of work her way up to expressing that she was also into me. Now, mind you, that's already, it's not a perfect comparison, obviously, because this is somebody who is coming to you saying that they've already figured something out, or that they're, that they're in the process at least, which is different from this, because Min is like, Min is questioning things, maybe, sure, but it's different. She's not coming to PRAEW with any decisive idea of her identity, right? But yeah, so with this friend, in expressing that she was also attracted to me, while still not being fully coming to terms with where she was in terms of her, sexuality. I didn't push her. I didn't tell her like, well, you're attracted to me, so it's a done deal. No, what the fuck? You know what I mean? Or anything like that. I left it open. I said, okay, well, if you want to explore that more, we can. But I engaged with it as one should, in a way that was that left the initiative with her, that told her, hey, I'm here to support, I'm here to guide. I'm also, in this case, I'm also attracted to you. So, we can make something happen. If you want to make something shake, we can make something shake. But you know what I mean? I'll be here for you. I can help you. I can support you. I can talk with you, like answer questions if you have them. I'm not gonna obviously push you into deciding anything for you. You know what I mean? I'm not gonna push you in a way. I'm not gonna push you, period. I can hold your hand, right? But I'm not gonna drag you anywhere, right? But you know what I mean? It's just like, it reminds me a little bit of that. It's, again, not a perfect analogy by any means, but just the idea of meeting somebody you're attracted to and you feel like they might be attracted to you. Mind you, we don't even know. PRAEW has no literal confirmation, because it also needs to be verbal confirmation, obviously, that Min is into her like that. That's one thing, but on top of that, she's just kind of like, she keeps bringing up like, hey, you should try. And it's just like, let Min, set her own pace in that. Is Min getting to set her own pace in all of this right now? No. You know what I mean? Then again, PRAEW could suggest something. That doesn't mean Min has to take her up on it. Of course. But that's the thing with situations like these. It's like, you're already in such a vulnerable position, such uncharted territory, sharing with somebody that you're not sure of something that you thought you were sure of your whole life, so to speak. That's huge, that's huge. It's such a vulnerable place to be in. And mind you, Min and PRAEW don't even know each other that well. So it's hugely, vulnerable of Min to share that with PRAEW as well. Mind you, she hasn't even shared that much. All she said was, I never tried it before. All she did was ask her questions, really. She didn't even really say anything too direct, about herself that could indicate where she was at. You know what I mean? PRAEW is trying to, I think she's trying to push her. I think that, it's probably going to blow up. I don't know. I wonder if she's going to face consequences for that. Because as it stands, I get that Min doesn't seem that uncomfortable with it. But then again, do we know that? Do we know what Min's feeling at all times? She seems enamored with PRAEW in a way, in the sense of like, she seems like she likes her company. She likes the person that she is. She feels safe with PRAEW, obviously. And she doesn't seem offended or anything, or she doesn't seem too pressured by PRAEW bringing it up. Like the last conversation that they had at the noodle stand didn't feel like Min felt pressured in any way. But it's just like, it's such a thin line. And I just feel like, why even bring yourself into dialogue where you risk making the other person feel pressured? You know what I mean? Let's get back to it.จะเอาให้ได้เลยใช่ปะ Right.
พี่โคตรชอบความกล้า ความตรงของแกเลย right จริงก็พูดไปงั้นแหละพี่ ใครจะไปกล้า ก็ปากดีไปงั้นแหละ yeah sure then she wanna see then she wanna backtrack please oh แรกๆก็เขินอยู่หรอก แต่หลังๆ เริ่มอยากเอาจริงขึ้นมาละ right let's see where it goes, girl. Let's see where it goes. They're eating so bad though, like they're eating these rolls up bad. Girl, right here, right now? No dinner, no candle. Oh. เป็นไงบ้างพี่ ก็ดีนะ ไม่เคยรู้สึกอะไรแบบนี้มาก่อน Felt what? Hold on. Oh.นี่แกไปบอกกอย่าเหรอว่าเราจูบกันอะ Girl ทำไมจะบอกไม่ได้อะก็ในเมื่อมันคือความจริง แล้วแกจะสนใจกอย่าทำไม ในเมื่อแกไม่ได้ชอบเขา let's see, girl. อย่าให้ความหวังเขาไปเรื่อยดิ Not she ran to the car. ความไม่ให้ฉันเริ่มต้นใหม่เหรอ ใครบอก ฉันจะเริ่มต้นใหม่กับแก Right. เราจะนับหนึ่งใหม่ด้วยกัน อะไรที่ไม่ดี แย่ๆ ก็ลืมมันไปเถอะ หรอ มันหายโกรธกันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ แกหายไปเป็นปีไม่ติดต่อมาเลยเนี่ยนะ Right. ไหนเล่าให้ฟังดิ บอกฉันดิว่าเกิดอะไรขึ้น อธิบายฉันเข้าใจเหตุผลของแกหน่อย I wonder what med she's taking also. Like what for? ฉันจะบอกความจริงแกก็ได้ Okay. I'm ready. Let me hear it. ความจริงก็คือ แกยังรัก แล้วก็คิดถึงฉันมากๆไง Girl, that แกเป็นคนเดียวที่ยอมรับฉันได้ไม่ว่าฉันจะสภาพแย่แค่ girl, ไหน that's not what we asked, sister. แกก็ต้องยอมรับ ว่าฉันคือตัวจริงของแกแค่คนเดียว Oh. ส่วนคนอื่น ก็แค่คนขั้นเวลา The way Prim stays stiff. Like, girl, ฉันจะทำให้แกมีความสุขอีกครั้งอีกนะปิม Oh. แต่ยังไงเราก็ยังไม่ได้เป็นอะไรกันนะ Okay, so what does it mean, แก sister? ต้องพิสูจน์ตัวเองเยอะเลย Right. You know ขอ what? พิสูจน์เดี๋ยวนี้นี่แหละ In the office. ฮัลโหลพี่วุ้นเงินที่ Good เราเรีย luck ก to ค่า you. ตัวไปอ่ะทำไมหนูได้ไม่ตรงเลย มันหายไปเยอะมากเลยนะ Right. นี่พี่หักไว้ตามที่เราตกลงกันไปไหมอ่ะ ก็หักตามที่ตกลงกันไว้นะ เท่าเดิมเลย ไม่ไว้ใจพี่หรอ เอ้ยเปล่าพี่สงสัยบัญชีมันคิดผิดอ่ะเดี๋ยวหนูลองคุยกับเขาเอง ขอโทษพี่ด้วยนะ Okay. Sad backstory in 3, 2, 1. Let me see it.
The thing is, I don't hate Sasha. Well, I don't hate her, but ยังสนใจเป็นมากกว่าวันไหนปะ เราจะให้เป็นอะไรล่ะ girl, she lasted ได้หมด one day. friend with benefit ไหมล่ะ Oh, that's great. benefit เธอหรือเรา มันต้อง Right. ฝ่ายทั้งสองฝ่ายไหม Right. ไม่ต้องมีอะไรผูกมัด Right. ไม่ต้องมีความรู้สึก Okay. เราได้เธอ Uh-huh. เธอได้เรา Okay. เราได้กัน Right. จบ นี่คิดมาดีแล้วใช่ไหม Well, no. จะเอาไม่เอา ไม่เอาจะได้กลับ She let it give her an ultimatum, I guess, to turn tables. Oh. Girl, it's a lot of... Girl. The music. I needed the music because I didn't understand what was happening, you know what I mean? Right. Right. Oh, okay. Not a real bond. Right. There might be some bondage, but no bonding. I get it. Hey, yo! Girl, that was a lot. ขอ That โทษ was นะ a คะ lot. ว่าไง Not the คะ pixie cut. คุณรู้จักแบมบี้จริงๆใช่ไหมคะ ไม่ไป after party ด้วยกันก่อนเหรอ Woo! What's your name, อะไร B.O.B.? ก็ตามไม่ทำให้เธอสบาย Yeah. ใจ เพื่อที่จะเลี่ยงไม่ต้องยอมรับว่าติดใจเราเนี่ยก็เอาเลย Okay. พี่จูบแพลวแล้ว เราจะไม่ให้คำตอบแบบนี้เหรอ ให้เวลาพี่หน่อย พี่อยากมั่นใจจริงๆ What ว่า type มั of น photo ไม่ใช่ shoot เพราะ was ให้เหงา that? หรืออารมณ์ชั่ววูบ แกไม่เคย Oh, ทำ no, เพื่อ not ฉัน the เลย alpha แบบ one. บี้ แกทำเพื่อตัวเองเหมือนเดิม Ooh, mama. Hold on. Pause that. Girl, let's discuss. I don't even know what to say, to be honest. That was a lot. Prim and Bambi's dynamic is very interesting, very intriguing. And not intriguing in a sense that I ever want to experience that myself. I've got enough problems. But now that I think about it, actually. You know what? Actually, now that I think about it, I can understand. Unfortunately, I can relate to Prim a little bit. I definitely raised my parent. I wouldn't even call her a parent, but you know, thankfully I was an only child. But you know, just the experience of having to be nurturing and caring and supporting. In my case, more emotionally, not so much financially. Definitely not financially. You know, at an early age, way too early of an age for literal adults. It obviously it stunts your childhood. It interrupts having a childhood, period, just to say it very simply. I can definitely understand and empathize with Prim. I can. And I think that's why I said, like, I really wonder how this relationship with Bambi, how this isn't ultimately making her, you know, making Prim like go back but also stay in that role, in that nurturing role, in a way that goes beyond her means and desire to, and even need to, you know. She's gonna have to come to terms with that. She's gonna have to come to terms with how much of who she is and how she is in her dynamic with Bambi. How much of that is who she wants to be, who she needs to be, you know what I mean? For herself, right? Beyond Bambi's needs, you know, because obviously it seems like she keeps putting Bambi first. She has some boundaries, but she doesn't really do too much to assert them. And obviously it's complicated, you know, she still has feelings for her. Bambi is on full attack mode all the time. So every advance she makes towards Prim is, you know, doesn't really have time to know what she wants in that moment, because Prim also seems like somebody who is still evading figuring out what she wants, which again is why I can see why these two ended up, for multiple reasons, but that's one of them. I can see why these two ended up together, because they're not that different. They're not dissimilar, you know, in how they approach not just conflict, but boundaries, needs, knowing where their limit is, knowing what they want and knowing what they need, right? Not just from each other, but from themselves, right? And knowing how they want to show up, right? I really hope we get to explore that. I don't know how much we'll get to. Obviously, we have a lot of girls to get through, a lot of storylines to get to. So I don't think we'll, we'll get too in depth, but maybe we'll get a little something. I hope we get more than just, you know, an apology and that's it. You know what I mean? Like one little conflict resolution scene. Bambi says sorry, maybe in like a high stakes moment, you know what I mean? Something's just happened, something chaotic just happened. I don't know. Maybe some trauma bonding, something, and then we're fine. You know what I mean? I hope it doesn't go that route. We'll see. Min and PRAEW. Yeah, Min and PRAEW. I spoke a lot on it, so I won't
do too much more. To me, it doesn't look like Min feels pressured, but I do still stand by the fact that there's PRAEW bringing it up constantly. I still think it would have been so much better, you know, if Min was just the one that brought it up, you know, in conversation and dialogue. But I think it's part of the point. I'm going to give them the benefit of the doubt because I think it's part of the point of the writing that we're going to end up in a place where, you know, they start going at it, so to speak. And eventually Min might turn around and say, wait a minute, this is all way too fast. And double down and say, well, hold on, you know, you kept bringing this up and I was intrigued by it. But now I'm kind of over here like, wait, this went way too fast. This is even on my pace. What are we doing? You know what I mean? I'm gonna give them the benefit of the doubt and yeah, maybe it'll go that way or something similar to that. You know, my point is I hope there's a point that's going to be made about also PRAEW's part in this, PRAEW's behavior in kind of, you know, helping in the way that she helps Min find herself more. You know what I mean? I really hope they make a point about it. Yeah. If I was PRAEW's friend, I'd be like, girl, you doing too much. But I've been saying that since episode 1 and I'll probably be saying it by episode 12 as well. So yeah, I just think it's such a, you have to be sensitive and careful and caring. And I'm not saying PRAEW is not being that because she is. She's gentle in her own way. Definitely. Definitely. You know what I think it is? Actually, I can sum it up very easily now that I think about it. Her suggestions towards Min are not open in the sense that there's no open questions. There were at first, but then we just kind of went with the whole like, you should try it, you should try it. I might have some hope, da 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 da. That's a very different way. It's a very different approach than being like, hey, have you ever thought about it? And then you ask the question and then you have an answer. And you can ask the question again at a later stage or ask it a bit different or more expansive, sure. But where's the questions, you know? Okay, but then again, I'm speaking as if Min has no agency and can't decide for herself, which is not the case, obviously. Because she clearly wanted to. She clearly kissed her on her own accord also. She kissed her because she wanted to. And went back for seconds, period. And thirds, period. And she got in that car, but she probably gonna spin the block. But knowing what we know so far, which is that Min is somebody that has trouble with holding on to her boundaries, I can't help but wonder. That's all. I'm not making any conclusive statements. I just can't help but wonder how much of PRAEW being so direct in her suggestions, and not just direct, that's not even necessarily the issue, but repeating herself so much in like, hey, you should try it. I can't help but wonder how much, you know, for somebody like Min, who obviously has agency and obviously, you know, is figuring out what she wants, at the same time doesn't seem the most assertive person, which we've established, you know, but then again, we've only established her not being assertive with men, right, in the flashback scenes and in that scene with the noodles. So that's the conversation that's kind of like, it's subtext right now, and I hope that it becomes more than that, because asserting yourself with men is one thing, obviously, and that's also been a source of trauma for her, understandably so. And now she's gonna have to learn to assert herself with women, right, with PRAEW in particular, in a non-platonic context, obviously, because she has friends. And I wonder how conscious the show and the writing is of that and will be of that. I have my suspicions. PRAEW did give a hint that it could be a foreshadowing, you know, point of dialogue where PRAEW was like, you know, it's not about the gender. What did she say exactly? She said something like, it's not about the gender. Anybody can be. What did she say? Actually, I can look it up. Like, let's examine it. Gotta go back a bit more. There you go. Okay. Yeah. Flop city. Flop off. Chop city. Okay. น่าเบื่อนะพี่พวกผู้ชายที่จะเอาให้ได้ Right. ทั้งที่เราก็พูดว่าไม่แล้ว เป็นเลสเบี้ยนนี่ต้องเกลียดผู้ชายทุกคนเลยปะ มันไม่อยู่ที่เพศหรอกพี่ Right. อยู่ที่มารยาทมากกว่า Manners. So, you know, manners is an interesting, but it might be a translation thing as well. Of course, I don't know how direct of a translation this is. That's an interesting statement to make. But then again, there's another layer here
of like, again, to generalize, to keep it general, queer folk also not always being self-conscious, not always being conscious enough of the harm that they can also perpetuate. Again, not to compare harm to harm, obviously, but not being conscious enough of the type of harm they can perpetuate, right? So I'm interested. I'm intrigued. I wonder where it's gonna ป go. กป้องพี่ขนาดนี้แกจะจีบเองใช่ปะล่ะ ชัดขนาดเนี้ยดูไม่ออกอีกเหรอ Right. ก็รู้แหละ แต่ก็ปล่อยให้จีบไปก่อน Hard to get. So, you know, that's แส her ดงว่า flirting ก็ a มี bit. ใจใช่ไหมล่ะ Right. ยัง Then she's very clearly saying no. แกรู้ใช่ไหมว่าพี่ไม่ได้ชอบผู้หญิง รู้ดิ แต่ But แต่อะไร right, but what? แต่เด็ก Gen Z เชื่อในความลื่นไหลทางเพศนะพี่ Okay. เผลอๆอ่ะ That's พี่อาจ not จะ how เป็น that ไบก็ได้ works. นะ I mean, I get where PRAEW's coming from, sister, but unless you hear that no become a yes, it's a no, sister. You understand what I'm saying? ก็อาจจะ Like, PRAEW gives the Lulu is not the Salulu. No. PRAEW gives the Lulu is the Salulu. But, you know, ต้องมีบางแว็บที่ใจสั่นกับผู้หญิงน่ารัก And then she says that, okay. And then PRAEW would be like, what that mean? Okay. แบบแพลวปะ จะขอรอได้ไหมล่ะ ก็ชอบอ่ะ สเปคเลย ก็แล้วแต่ก็บอกไม่ได้นะมันต้องรอถึงเมื่อไหร่ Right. แสดงว่าก็มีสิทธิ์ใช่ไหมล่ะ I get there's a lot of complexity happening here. There's a lot of complexity happening here. But PRAEW wants her cake and wants to have her cake and eat it too, I think. She's like, can I wait for you? And then in the next scene, she's like, hey, so, you know, it's been 6 hours. You know what I mean? And that's just like, girl, what are we doing? You know what I mean? What are we doing? What are we doing? And then what's left? Oh yeah, Shasha and Goria, obviously. Girl. At least Shasha knows that Goria is in love with Prim and it's unrequited and da-da-da-da. And I'm sure Shasha can put 2 and 2 together, that Goria is also coming over there because she's heartbroken and she needs a rebound, you know. And Shasha, ironically, I mean, not that ironically, it doesn't seem like she, as confident as she is, clearly she doesn't value herself that much. She doesn't have that much self-respect. And I don't mean that in a shady way. I mean that in a caring way, if anything, really. So that, you know, it makes sense that she would be more than willing. Besides the fact that she's obviously attracted to Goria and has been for a while, it makes sense that she's more willing to be that rebound. And it's sad. Like I said, it's sad. And I really stand by that. I don't just mean like, it was a little pathetic, and it still is, you know, the past episodes, the way she was coming for Goria, chasing after Goria. And not just pathetic, also just like, ugh, what are you doing? Like, no is no, no means no, no means no, you know? That was really fucked up, and I'm not over that. And unfortunately, we just have to move past that, the whole blackmail and everything. But then, like, that's one thing. But then, you know, her willingly being whatever for Goria, it's sad. And honestly, she also, I say Goria deserves better, which she does. But Shasha also needs to learn a bit more self-love and self-respect, obviously. And it's hard. It's hard. I don't even know what girl went through. She must have gone through some, for sure. Everybody went through some. So, you know, I hope we get to see that more. I can't wait to get into that more. Yeah, I really want to see that more. And as for Goria coming to her, we already knew that that was going to happen, of course. I can understand where Goria is coming from. And she's being upfront about what it is for her. You know, she's not beating around the bush. She's not trying to, you know, she's being very upfront about it. She says, hey, I need my screws tightened or loose, you know, loosened. So there's definitely consent to be had there between both parties. There's definitely consent. But it's sad. It's sad, I think, because Goria is also running. She's also running, clearly. Everybody's running, really. Everybody's running from something. Now it seems Min is running towards something more, obviously. So I guess she's kind of the only one going against the current, in a way. It seems to be a common theme, seems to be self-respect and self-love also.
I hope we get into that. I hope the answer to self-love isn't just to love the other person, because that's not the full answer. Sometimes that's not the answer, period, obviously, but it's never the full answer, you know. So I'm gonna keep my expectations low, you know. We just have to Shasha blackmailing. I don't know what you're talking about. You know what I mean? We just have to put it, you know, PRAEW being kind of like pushy, doing a little bit too much, taking pictures of Min while she's drunk. We just have to, I don't know, copes. It's the, I don't know. But I've been yapping, girl. I've been yapping for like 2 hours straight. I'm gonna go because y'all ain't even asked for that. So yeah, thanks so much for watching, divas. Can't wait for episode 4. We're gonna get into it, y'all. Let's see. But until then, y'all take care, stay safe, and don't forget to love yourselves, okay? There's a lot of development, and I ain't talking pictures, okay? Oh my God.